We want the ICC to investigate. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi inkundla lwaphulomthetho yehlabathi kufuneka iphande urhulumente wakwa-Israyeli watsho emgqiba ngokwenza unothanda. Nathi njengomkhandlu kunendima ofuna siyidlala kodwa asikwazi ukuthwala indleko njengoba besithwele indleko all along sithwalela eminye iminyango. Umasipala wasemhlathi useRichards Bay KwaZulu-Natal uceba ukuthathela umthetho urhulumente amanyathelo omthetho ngokusilela ukulungisa iziseko zololiwe nathi kukhokelele kwingxinano yezigadla. Off those fielders. Edged and gone, it's another. It is Smith this time at second slip. The last one didn't quite know which way. I-Australia iphumelele ngothinta abathathu kwisemifinal yesibini noMzantsi Afrika kwitumente yendebe yehlabathi yeqakamba eKolkata eIndia. Alitshoni lingena ndaba sithi ngatsho ke nto zakuthi ngokusondela kwenu xa siniphakele sinilungisele zona ngalenhlwa sisamkela nani babukeli bethu kwijelo iDDT. Umongameli Cyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwa-Israyeli emchaza njengongalawulwayo ukathobeli mthetho. Umongameli uthe izenzo ezigquba iGaza ngamatyala emfazwe nokubulawa kwenyambalala kwaye inkundla lwaphulomthetho yehlabathi kufuneka iphande urhulumente kaSirayeli. Ukanti umhlalutyi wezopolitiki unjengalwazi Kwandile Kondlo uthi le nkundla yehlabathi yolwaphulomthetho mayiqubisane ngqo norhulumente wakwa-Israyeli. Umongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa useligxekile izwe lase-Israel kanye nohulumeni wakhona ngokubhebhetheseka udlame kwizwe lase-Palestine. Abantu besifazane kanye nezingane bayabulawa kwizwe laseGaza bebulawa yibona abantu kunohulumeni wase-Israel. Umongameli uRamaphosa usenxusa yona-ke enkantolo yomhlaba wonke phecelezi i-International Criminal Court ukuthi ingenelele ukuze izobiza i-Israel izoziphendulela. We want the ICC to investigate. And of course, legal measures then need to be taken at that global level. Of course, the Israeli government has perfected the way in which it does not follow and implement decisions that are taken at the UN, at the Security Council, or in other world forums. They've become a law unto themselves internationally. And this is totally unacceptable. Ungoti wezepolitiki uProfessor Kwandile Kondlo uthi leli ithuba lokuthi ICC isitshengise ukuthi ingawubeka umthetho walo phansi ukuze iIsrael izowuthobela. The Israel-Palestine conflict. It touches the heart of the human race. What does it mean to be human? What does it mean to be human? That's the question it raises for all of us in the globe. This is the moment for the ICC to seek to be a truthful institution. It's an international institution of justice. That institution has to use this moment now to prove to the whole world that at least it has a grain of truth. Inhlangano ebusayo eNingizimu Afrika iANC isithe izosekela iqembu eliphikisayo iEFF ngokuthi kuvalwa ihhovisi lenxusa lase-Israel lana eNingizimu Afrika. Ngingusamkele Maseko kumele izindaba ze-SABC eGoli. Umasipala wasemhlathi useRichards Bay KwaZulu-Natal uceba ukuthathela urhulumente amanyathelo omthetho ngokusilela ukulungisa iziseko zololiwe nto leyo athi ikhokelele kwingxinano yamandla kwezigadla ezikwizibuko zalaseRichards Bay. Umasipala uthi ukuxinana kwezigadla kuqhwalelisa imali zalo masipala. Sekuyinto ejwayelekile ke ukuthi amaloli ashaye ujenge lapha emgwaqeni ku-N2 ebheke eRichards Bay. Abashayeli balamaloli bathi kwesinye isikhathi bachitha ke izinsuku ezintathu ukuya kwezine belinde ukungena echwebeni. Masilelela nje diesel yahamba. Manje company if wena ulahlekelwe idiesel abathi bayithatha kuwe leyo mali. Eliyasikhabathu futhi amathoda ekho amanzi ayaphela. Umasipala wasemhlathuze uthi sewusebenzise imali elinganiselwa ezigidini ezine zamarandi ukukhokhela amaphoyisa omgwaqo ukuba ke agade lapha emgwaqeni. Ithimba lethu labameli libhizi
lungisa amaphepha esiwafaka enkantolo ukuze siphoqe bonke abathintekayo odabeni lo lesikhuluma ngalo ukuthi bakwazi ukudlala indima yabo. Nathi njengomkhandlu kunendima ofuna siyidlala, kodwa asikwazi ukuthwala indleko njengoba besithwele indleko all along. Sithwalela eminye iminyango nama players amanye ona angenzi lutho. Abaphathi bechweba lase Richards Bay bathi zikhona izinhlelo zokuthola isisombululo kule nkinga. Once staging area sesivuliwe izokwazi ukuthi ke lama trucks wabeka ku staging area sifake nengqalasizinda ama toilets nendawo lapha ama truck drivers azokwazi ukuthi mhlambe ke akwazi ukuphuza amanzi. Isiphathimandla zechweba zalileke ukuphawula mayelana nezinhlelo zokuthathelwa izinyathelo zomthetho. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba zeSABC Richards Bay. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Babalo Mabuyane ithi iMpuma Koloni ixhamle kakhulu kubambiswano phakathi kweliphondo kunye nephondo iLower Saxony eGermany. Okamabuyane kutshanje ukhokele igqiza lephondo kutyelelo eGermany. Eliphondo linobudlelwane beminyaka neLower Saxony. Ukati ke ngokusiqhagamshelana ngqo nayo inkulu baphathiswa ukuba isixelele ngolityelelo. Tiya siyakwamkela. Sibulela kanjalo ngexesha lakho. Yeyiphi imiba ungathi iyaqaqamba ngolityelelo? Molo phele mandibulise ke nakuba landeli bendaba. Olutyelelo lethu ibilutyelelo loba besibuyisa utyelelo lwase Lower Saxony. Kudala ke saba nabo ubudlelwane kwiminyaka eqabeleyo ku-28 ngoku. Kodwa ukuqaqambe kakhulu indlela esebenzisana ngayo kwezolimo, kwezemidlalo, sakwazi ke nokutyelela osomashishini abakhulu abakhoyo apha ephondweni lethu abafana noVolkswagen phaya eWurzburg naseStuttgart kwaMercedes-Benz apho samkelwe khona kakhulu ngezandla ezishushu. Sizama ukuqinisa ke amatyathanga entsebenziswano nozama ukukholisa ezorhwebo uqoqosho ingakumbi kweliphondo. Siphumile ke sadibana nosomashishini sidibene nabo phaya eEurope ingakumbi ke phaya eGermany naseBerlin sayofika sakwazi ubeka imiba yephondo. Sifuna osomashishini bezephondweni xa uMercedes-Benz ekwazile uphila iminyaka engama-60 apha noVolkswagen engama-70. Ithetha ukuthi bonke osomashishini nabatyali izimali abaphana kumanye amazwe apha kwela izwekazi laseEurope bangeza apha basebenze kakuhle kakhulu nathi. Yeke kanye kulomba lo nityelele inkampani zemoto ezimbini ezinenkampani ezinkulu kweliphondo laseMpuma Koloni zineplanti ezinkulu apha nezazo ngokudala imisebenzi kweliphondo. Ingabi khona imbophelelo mhlawumbe yokwandisa ezinkampani zibe nkulu ngaphezulu koba zikho ngoku? Ewe ngokuqinisekileyo Bhele uyawukhumbula kungekudala kweminyaka emibala egqithileyo uMercedes-Benz kweza investment conferences ka-president ebebeke pha i-10 billion investment expanda le plant yakhe lapha. So satsho sabona no-Transnet nabanye bekhulisa le port ilapha kutyalwa imali ukukhulisa le port. Bekuloko phofu le port ingahoywanga ixesha elide leyase-East London. NoVolkswagen ngokunjalo zikhona indaba ezimnandi kodwa ndizaziyekela kubo ababonisana ngazo. Kodwa oyona mngeni omkhulu osinayo into yokokuba ilizwe nehlabathi lonke liya kwezi moto ekuthiwa zii-electric vehicles, ii-EVs. Nathi sililizwe funeka sikhawulezile uba asifuni ukwahlukana nala market yaseEurope. Imoto sizenza apha eMonti kwaMercedes-Benz nakwaVolkswagen sizisasaza kumazwe angama-90 ehlabathi. Kubalulekile ke iziplanti bazisebenze zibethe ngasingqisinye nokutshintsha kwezinto ehlabathini ingakumbi kwimicimbi ezobuchwepheshe iteknoloji ke ukutsho. So zikhona into ezintle ezizayo noMercedes ukucinga ngemoto entsha ezawuthi ilandele le C-class siyenza apha esiyenzele ihlabathi. Nathi siyafuna ke uba siqwalaselwe kakhulu uba le plant yenye yeplanti nabo abatshoyo uba is the best in the world kwiiplanti zabo zonke abanazo yenye ye-top performers yeplanti zabo leyaseMonti. Yeke Tiya khawutsho umuntu osezilalini obukeleyo uyazibuza ukuba uphuhliso lwamaphandle lona lichatshazelwe kusini nakolityelelo. Ingabi khona into eniyithethileyo ngamaphandle masithi mhlawumbi ngumuntu ophaya eNgcobo okanye kuqoboqobo ngoku osibukeleyo? Naphaya kuqumbu msasazi uninzi lwabantu ingakumbi kapha ezilalini abanye babo bayasuka bazapha bazofumana imisebenzi. Abantu abaqashwe nguMercedes apha baphaya ku-5,000 njengaphaya ezantsi nakwaVolkswagen bapha ku-5,000. Kodwa abantu abaqashwe bonke kwishishino zemveliso lwezemoto apha
naza nkampani ezincinci zigalelelayo sikunabantu abaqabeleyo ku-50,000 ayonto lula leyo kodwa uphuhliso lwasemaphandleni sithetha ngalo iiarhente ezininzi esele zikhona apha ngaphakathi ezisuka kulamazwe afana nelizwe esisuka kulo ziyasebenza nabantu basemaphandleni ukubakhuthaza sinabantwana abaninzi balapha abapha abafundiswa kwezolimo abenza into ekuthiwa zii-kinder gardens bentontoni abanye baseziportini njalo njalo. Isport ke yitalent siskill into esiyifumana kumntana wonke nomntana osezilalini abantwana abapha ingabantwana abasuka edolophini qha abanye baba basuka ezilalini abapha abafundiswa ngolimo basuka pha kodwa sigxile kakhulu kwezolimo kuba sibonile Eastern Cape umhlaba wayo wonke u86% wayo ngumhlaba onolima wondla abantu kungabikho ndlala eEastern Cape kodwa ngoku sisebenzisa umhlaba ongango 6% into leyo esisebenzisana kuyo norhulumente kazwelonke ukuzama ufumana imali sivuselele zonke eza irrigation schemes ozaziyo nawe Bhele ezaziqhuba apha oncorha obilatye njalo njalo khona ukuze sivuselele ngakumbi uqoqosho lapha ubuthetha ngencorha iinkampani ezinjengoDanone no Shoprite zithi ziyafuna uvula amashishini azo phaa ngasencorha khona ukuze ziprocesse phaa kwenziwe iyogurt phaa kwenziwe i-cheese nezinye izinto ezenziwa ngobisi olabisi luveliswa phaa koncorha njalo njalo so yindlela yokuphuhlisa ilali sibaba ngazo zozibini Bhejula le kulubaphathisi yaseMpuma Koloni uMnumzana Libabalo Mabuyane sichuba isikhwebu nayo ngobuxhakaxhaka bale mihla isempuma Koloni koku kwalapha ezindabeni uluntu lwasemakhanda eMpuma Koloni liyavutha ngomsindo emva kokuba isidlwengu esakhululwa ngenqawule siphinde sadlwengula abantwana kodwa masithuma umntwana evenkileni buqala sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe umongameli Cyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwa-Israyeli emchaza njengongalawulwayo ungathobeli mthetho umongameli uthe izenzo ezigquba iGaza ngamatyala emfazwe nokubulawa kwenyambalala kwaye inkundla yolwaphulo-mthetho yehlabathi kufuneka iphande urhulumente kaIsrayeli kugxekwa usekela nqununu neetitshala zesikolo samabanga aphantsi ikhehlekile ethokoza kwiMpumarandi njengonobangela ukuzibulala komfundisi uBusiso Mbatha ominyaka eli-12 obefunda ibanga lika-grade 6 uzibulele kwinyanga epheleyo kutyholwa ukungaphathwa kakuhle ngenxa yohlobo akholwa lulo ngokwesini Iziphumo zophando zityhila inyewe ekhokelele kusizi lokuphulukana nobomi benkwenkwana. Igqwetha uBayitsengrwa ngatha ubekhokela oluphando lifumanise ukuba usekela nqununu ubenegalelo nempembelelo kwesi siganeko. We also found that the deputy principal ill-treated, blasphemed and homophobically abused the deceased. And that those allegations have merit. We have evidence that concurs with that allegation. Abafundisi ntsapho abane besisikolo khange bakwazi ukulandela umqathango wokumelana nombhodamo wembambano phakathi kwabafundi ababini nothe wakhokhelela ekubhubheni kwalomfundi ka-grade 6 ukanti ingcebiso zolohlwayo zibekwe elubala. Also, we have recommended that the department should arrange for trauma counseling for the family, for the friends and the classmates that had to endure this ordeal. Umphathiswa wezemfundo uMatome Chilowane uthi lomba uza kuthatyathelwa ingqalelo kwiinyanga ezintathu kuya kwezintandathu ezizayo. High in terms of the learners we've lost through through suicide in various forms from how we've lost our child Busiso. Usapho lakwambatha ludandathekile amaxhala axhomile kwabasemagunyeni nakubazali ngenxa yokuqatsela kwamanqanaba okuzibulala kwabafundi abangaphaya kwama-40 sele bezibulele kulo nyaka nje wodwa kwiphondo laseGauteng. Uluntu lwasemakhanda eMpuma Koloni liyavutha ngomsindo emva kokukhulwa ngenqawule komdlwenguli ngoFebruary. Le ndoda yagwetywa yahlala entolongweni ngokudlwengula inkwenkwana eneminyaka 8 kwaye ngokuphinde yabanjelwa ukudlwengula amakhwenkwana amathathu akwiminyaka ephakathi kwemithandathu nethoba ngelixa ikhulwe ngenqawule. Lo mrhanelo oneminyaka eyi-34 ukwaphandwa ngezinye iziganeko zokudlwengula nokuxhaphaza ngesondo amanye amakhwenkwe asixhenxe. Lo mtyholo wagwetywa iminyaka emihlanu ejele ngo-2017 emva ukuba wafunyanwa inetyala lokudlwengula ikwekwe neminyaka 8. Isehlo eso wasenza ngo-2013 ukususela ukukhulwa kwakhe ngenqawulo utyholo ngokuzama ukudlwengula amanye amakhwenkwe.
kubangwa ngelithi ebutsheni balenyanga uthe wathatha amakhwenkwe amathathu awase ehlathini esithi bayoqokelela inkuni nalapho kurhanelwa wadlwengule abahlali babuza ukhululo njani ngengqawule. Abazali badinga impendulo kakhulu ngoba bathi ukuba lo mkhanelwa lo ebeseluvalelweni ngeyingakhange yenzeke lento. Kwelinye lamatyala akhe asaphandayo bebanjiwe kodwa wakhululwa ngaphambi kokuba avele enkundleni. Amapolisa athi asaphanda kwaye ukufumana kwawo ubungqina baza kuphinda bazibuyisele ezi zityholo. Also earlier this month, the suspect allegedly took 2 young boys aged 6 and 8 years old to the forest, once again on the pretense of collecting wood. The boys were allegedly raped and the investigation in this case is still continuing. Isebe lezoluleko lithi kulandele yonke imiqathango ngethuba ekhululwa ngengqawule nje ukuba beyilungele. And should it happen that a parolee commits another offense or is a suspect in a particular case, then there are procedures that must be followed, either in charging that person or taking that person back into custody. Lo mtyholo uvele ukuqala enkundleni ngoMvulo kwaye kulindeleka afake isicelo sebheli ngolwesihlanu kwinkundla kamantyi yasemakhanda. Kwiindaba ze-SABC ndikumcebisi Ngqina sisemakhanda. Abahlali baseVirginia eFreystata bafuna ukuba kunyuswe imali yotyalo-mali kwingingqi yabo. Bayichaza njengendawo yezibhorho iVirginia ngokoqoqosho. Abahlali benze umngcelelo yakumzi-mveliso i-334 ovelise ihelium beyokufuna imisebenzi kunye namathuba okuba yinxalenye yezoqoqosho. Banonxanga kwinkampani i-Tetra4 neyinxalenye ye-Renegen Limited ngento abathi le nkampani ayibaniki imisebenzi kwaye iyaphanza ukuzisa amathuba okuba abahlali babe yinxalenye yoqoqosho. Bathi iminyaka le nkampani ikule ndawo kodwa abahlali abafumani kwanzuzo yokuba nephulo elingaka kule ngingqi. Le planti yerhasi ifumene utyalo-mali olubalelwa kwi-23 yeebhiliyoni zeerandi nesuka kubatyali-mali baseMelika ngo-Agasti walo nyaka. Lolu tyalo-mali ke abahlali abathi kumelwe bazuze kulo. It's a community of Free State. We need job. We want job. We are here because we seek business opportunities. It's quite unfair that this entire project is worth for about $23 billion. And within that context, none of the entire youth of Virginia actually benefits from that, which is quite wrong. Uxwebhu lwabo lwezikhalazo lwamkelwe ziziphathamandla zale mayini kodwa kuye kwabakho nesithebe sengxoxo phakathi kwabanye abahlali kunye nale nkampani. Imayini ke iye yacela ukuba inikwe iintsuku ezisixhenxe ukuze iphefumle kolu xwebhu. Having made a commitment to the community, they could not deliver from at least 2018 to date. We've seen companies from Gauteng. You can see the security company, the Soben, is from Gauteng. When we do have in our localities, Machabeng, and in the Free State, we do have companies with capacity to do the work. Iziphathamandla zale nkampani zalile ukuphefumla ngelithi ziza kukhupha ingxelo ngexesha elifanelekileyo. Kwezemidlalo i-Australia iphumelele ngothinta abathathu kwisemifinal yesibini noMzantsi Afrika kwitumente yendebe yehlabathi yeqakamba eKolkata eIndia. uMzantsi Afrika ube phantsi koxinzelelo kwasebutsheni balo mdlalo ulahlekelwa ngothinta abane kwimitsi eyi-44. iProteas iphulukene nabo bonke othinti iqokelele imitsi eyi-212 kuphela phakathi kwi-overs zayo ezimashumi-5 nanga amabalengwe alo mdlalo. Ababesakuba ngabadlali beKaizer Chiefs bawuncomile umbono womseki nosihlalo weliqela uGqirha Kaizer Mtaung. Lamakhwahla amakhosi angungelena kumsitho wokubhiyozela ukufakwa kwegama lale ndedeba kwi-South African Hall of Fame. Eli ibilithuba lokubhiyozela ukuwongwa komseki wamakhosoxolo nawasekwa ngo-1970 eshiya umqelo ongasayi kuze ucime kwezemidlalo kweli. I-Hall of Fame igama likaMutaung elifakwe kuyo inamagama njengawoba uNelson Mandela, Archbishop Desmond Tutu, umakhwekhwetha womdlalo wegalufa uGary Player nembethi manqindi evunyiweyo uVuyani Bhungu. I'm greatly honored and I feel very much happy to be in this type of atmosphere. Since last week Thursday, things have been very, very exciting for me. So I feel very honored to be given this award while I'm still in good shape. Le South African Hall of Fame yasekwe Sun City eMntla-Ntshona kwiminyaka emithandathu edlulileyo yaze yafudukela kwibala iFNB eRhawutini ngoJanuwari wonyaka ophelileyo.
Makuthethe bomnyama kuvele kukhanya kube thusi sibele. Botani mawethu qikelelo lwemozulu ngokuhlanje mbukeli lithe rholele ngamafu kwimimandla esentshona kanti ke ngu-30% nje womathuba emvula ulindelekileyo phaa kwimimandla ekumzantsi mpuma ndithetha ke ngempuma koloni ngokunjalo nengxenye yaselisuthu ze abe mahle kakhulu amathuba emvula phaa uqala phaa ko-northwest ukwehlele Freystata eKwaZulu Natal empumalanga ngokunjalo naphaa kwiindawo eziphakamileyo ezisempuma koloni nto balisathe rhwelele ngamafu ubukhulu becala izulu ekhonakela 30% wamathuba emvula phaya kwendawo ezipha embindini welizwe ngokunjalo naphaya empuma koloni kwiindawo ezikumntla mpuma wapha empuma koloni ukonyukela phaa ko-northwest ngokunjalo naphaya eGauteng empumalanga naKwaZulu Natal siyabona into yoba mahle kakhulu amathuba emvula uyalunyukiswa ke mbukeli kaloku ngendudumo ezimandla ezilindelekileyo phaa kwelaa phondo lase-northwest ukuyongena phaya eFreystata ngokunjalo napha kwengxenye yaKwaZulu Natal ngomso ke mbukeli siyabona into yoba noko zisalindelekile zandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya ekubongozwe into yoba uqaphele kwelaa phondo lase-northwest ukwehlela phaya eGauteng ngokunjalo napha KwaZulu Natal kuyongena phaya empuma koloni kanti ke imozulu ithanda ukoma futhi ingadala nemililo yamadlelo phaa kwelaa phondo lase-Northern Cape amaqondo ke wona ukutshisa asibonisa into yoba noko lithande ukuba lihle izulu kwimimandla esentshona amaqondo abetha phaya ko-15 eKapa Lodumo ngokunjalo nasevostile zayathathise ngo-22 e-Uppington ubuya ke wena uphaya eDiara lindela ama20 ku-14 eKomani zayaphinda thathisa amaqondo ngo-18 eSajonisi 20 eRichards Bay ngomso ke kuthande ukufudumala ngo-27 evostile lihle izulu ngo-26 phaya eFredendal ngelixa kupholile ngo-23 eKapa Lodumo kwimimandla esempuma nakhona ndingatsho ndithi noko kuthanda ufudumala de kutshise ngo-37 phaya eRhafu ngelixa eRhawutini silindele u-26 kamnandi mawethu.